Илъэсэу икӏырэр лъэпкъ музыкальнэ искусствэм ылъэныкъокӏэ тызгъэгушхон хъугъэ-шӏэгъэ гъэшӏэгъон инкӏэ къыхэщыгъ. Апэрэ адыгэ симфониеу Дахэ сидунай едзыгъуищ хъурэр композиторэу Урысые Федерацием инароднэ артистэу Нэхэе Аслъан къытхихьагъ. Композиторым ыныбжь илъэс тӏокӏиплӏ зэрэхъурэм фэгъэхьыгъэ юбилейнэ концертым симфониер апэрэу къыщиӏугъ. Ар хорым, солистхэм, симфоническэ оркестрэм апае тхыгъэ. Адыгэ телевидением уиюбилейнэ творческэ пчыхьэ зэхахьэу концертэу къэптыгъэ блэтымыгъэкӏэу зэкӏэ тетхыгъ, архив бай тыугъоигъэу чӏэлъ. Ащ фэдизым ыужы зэфэхьысыжь зэдэгущыӏэгъухэр мызэу-мытӏоу зэдэтшӏыгъ. Ау мыщ фэдэ къыхэкӏыгъэп угумэкӏыгъэу. Ар сыда зытехъухьэрэр? Ныбжьыр ара, хьауми произведение инэу укъызэрекӏолӏагъэр ара? Уныбжьыкӏэу творчествэм упылъэу зебгъажьэкӏэ уапэ илъ гъогур кӏыхьы, гъогу кӏыхь. Зыджэ, непэ зыгорэ къыбдэмыхъугъэмэ, неущи къыбдэхъун плъэкӏыт, уеджэт, етӏани нахь дэгъоу птхынэу упылъыт, етӏани къызыбгъаӏохэрэр, ӏоф зыдапшӏэхэрэр, ахэмэ уапэ илъыр джыри зыгорэ щыӏэныгъэ уапэ бэ илъышъ, джащ пай зыгорэ тэрэзэ къыбдэмыхъумэ бгъэтэрэзыжьын плъэкӏыт. Ау непэ уныбжь лъыкӏотагъэу, уныбжь илъэс тӏокӏиплӏ зыхъукӏэ ар подведение итога, итог пшӏын пшӏоигъо зыхъукӏэ, ай лъэшэу уегъэгумэкӏыт сыда зыпӏокӏэ, сыда мы фэдизэу ышӏагъэу, тшӏагъэу, мы фэдэу мары тэди тыщыӏагъ, зэрэкъэралыгъо къэткӏухьыгъ. Джы непэ уиюбилееу, непэ Вьетнамым къикӏыхэу, непэ къикӏыхэу Казахстан, Киргизия, Белоруссия ахэр цӏыфбэ къекӏуалӏэхэу, етӏанэ цӏыфми аӏот, сыда мы Нэхаим ышӏагъэм джы зыгорэ хигъэхъота зыфэпӏотым фэдэ зыхъукӏэ, ай уигъэгумэкӏын плъэкӏыт. Ай пай, гъэрекӏо гущыӏэм пай сэ эсте мары симфониер пычыгъуищ хъоу стхыгъэ. Ар сыхьатыр фэдизэ мэӏу а симфониер. Арышъ, сигъэгумэкӏыгъа зыпӏокӏэ сигъэгумэкӏыгъ. Ыджыри дэгъу зэрэхъугъэу сшӏошӏы. Цӏыфмэ къаӏорэр, арышъ, ар сэрджэ насыпыгъэу сэлъытэ. Шъыпкъэ, творческэ цӏыфым ежь произведениеу, ар писателыр арыми, художникыми, ежь зыгъэгумэкӏэу, щызымыгъаӏэу цӏыф купмэ апашъхьэ къырихьэрэм ымыгъэгумэкӏын ылъэкӏырэп. Къагурыӏота, аштэта? Ащ уегъэгумэкӏыт. Ар пычыгъо шъхьафэу щыӏэныгъэм хэлъ, ау ау ежь композиторым, писателым, етӏанэ сурэтышӏым афэдэу зытхэкӏэ, ежь ытхыгъэр ыгу рихьэу, ежь ытхыгъэр зэретхыгъэр къыгурыӏоу, вот это чувство собственного достоинства зыфаӏорэм фэдэ зыхъукӏэ, Ар ары анахь главный зыфаӏорэр. Сыда зыпӏокӏэ, зыдэпшӏэжьын фае. Цӏыфмэ агу рихьэу бэ мэхъу, римыхьэуи гущыӏэм пае композиторышхохэр щыӏэх, симфониехэр атхыгъэхэу, симфоние атхыгъэхэр провалился зыфаӏом фэдэхэу, етӏанэ илъэсишъэ шъэныкъо зыщешӏэкӏэ дунаим зыщаштэжьыгъэу ар афэдэщт мэхъу. Арышъ, сэ непэ сызэреплъыгъэмкӏэ, сэ непэ стхыгъэмкӏэ сырыразэу сэлъытэ иджыри, кӏо нахь дэгъунджи хъун, иджыри зыгорэм ущэмыплъын тет, ау Ау сэ сыраз непэ сыкъызэрекӏолӏагъэр сиюбилей. Етӏани тӏо зэпхыгъэу щыт къэсэӏо, гущыӏэм пае мары симфоние зэраухыгъэм тетэу зэкӏэ зыгорэм ежь командэ къаритыгъэм фэдэу зэкӏэ къызщыхъущтэу нэбгырэ къэтэджи гущыӏэм пае ӏэгу сытеуагъ. Ари сэ насыпыгъэкӏэ сэлъытэ, зыджэ цӏыфми къагурыӏуагъэу сэлъытэ, Сэрджи сэ сыразэу сэлъытэ. Ау къэпӏопэн зыхъукӏэ, урызэдэнэу зыхъукӏэ, кӏо къызэрагъэӏуагъи, нюанс горэхэр ащи пылъых, сыда зыпӏокӏэ, кӏо ежь къезгъэӏуагъэ симфоническэ хорыр, ахэмэ сэ стхыгъэр къебгъэӏон зыхъукӏэ, высокопрофессиональный коллектив дэгъушхо уиӏэн фае, тэ тиреспубликэ. Ащ пае непэ тыфэбанэ, симфоническэм нахь зызэреӏэтытэри, Музыкантэу хэтхэми япрофессиональнэ уровень зыфэпӏотэри ащи нахь лъэшэу зыкъыӏэтынэу. Композиторхэм ядунэе фестивалэу илъэсы пэпчъ рекӏокӏырэ уиюбилей тефэу ари хэтэу зэрэкӏуагъэм шъыпкъэ, уиконцерти пчыхьэзэхахьи лъэшэу лъагэу къыӏэтыгъ, бэ къэкӏуагъэхэр, дахэу къыпфэгущыӏагъэх. Афэдэу уиюбилей илъэс тӏокӏиплӏым укъекӏолӏэнэу Пшӏагъа, хьауми ари аущтэу зэпыфагъа? Сежагъ. Сыда зыпӏоджэ, ар сознательнэу сыдэпсэу сэ а ӏофым. А ипэджэ Къумпӏыл Мурат республикэм итхьаматэ тызэдэгущыӏагъэу щыт зэрэтшӏыти сыдэи. Ащ ыпэджэ музыкальнэ фестиваль академической музыки тхынэу щытыгъэти, ай тезгъэфагъ сэ сием. Ахэр къэкӏонэу тшӏыгъэх иджыри. Сыда зыпӏоджэ, къэкӏуагъэ композиторхэр композиторышхохэу щытых. Ямузыкэр зэрэдунае къыщаӏо. Адэ Вьетнамы къикӏыгъэ композиторхэр, етӏанэ Казахстаны къикӏыгъэхэр, Киргизием къикӏыгъэхэр, Россием къикӏыгъэхэр, ахэмэ къэкӏуагъэу ахэсы зыхъуджэ, джахэмэ уакӏахьэ шӏоигъоу, джахэмэ атхырэм нахь мыдыри птхы шӏоигъоу, джа фэдэу сэри сыпэуцуагъэу щыт а ӏофым, ежьхэри тикультурэр Зэрэбаир, лъэпкъым икультурэр, иакадемическэ музыкэ зынэсыгъэр, икультурэ зынэсыгъэр, непэ тилъэпкъ адыгэ лъэпкъым композиторхэр зэрэтиӏэхэр, тикомпозиторхэм академическэ музыкэм пылъхэмэ, ямузыкэ гущыӏэм пае Европэм къызэрэщыбгъэӏушъутыр, Москва къызэрэщыбгъэӏушъутыр, Казань къызэрэщыбгъэӏушъутыр, Волгоград къызэрэщыбгъэӏушъутыр ахэм алъэгъух, тыкъырагъэблагъэмэ къаӏо. Хьакӏэу къекӏолӏагъэхэр къызэрэгущыӏэхэрэмкӏи, етӏанэ ӏэнэ хъураеу зэхэщэгъагъэмкӏи уазхэдаӏукӏэ цӏыф хьалэлых, цӏыф зэӏухыгъэх. Ахэр цӏыф ӏушых. Къыосэӏоба, мары ректор консерваторие Киргизием къикӏыгъэ кӏалэр илъэс щэкӏ хъугъэ консерваторием ӏоф дешӏэшъ, а имузыкэ зэрэдунае къыщырагъаӏо. Ар бгъэшӏэгъожьынэу щытэп, ау щытми шӏогъэшӏэгъонэу тиӏэр Ислъамием къыӏуагъ орэдхэр. Етӏанэ тэ сэ стхыгъи Ислъамием къыӏохэр ахэр зыпаем фэдэхэу щытхэп ахэр. По форме, по стилистике, по профессионализму дунаим бэ симфоние тетыр затхы, ау тэ нэпэмыкӏ жанр, нэпэмыкӏ стиль, нэпэмыкӏ культурэ тэ тиӏэр джырэ къэдгъэлъэгъуа, ихым ар ашӏошӏы хъугъэ. Агу рихьыгъ джы. Киргиз къикӏыгъэхэми дахэу укъафэпагъ. Щыгъынэр къыуатыгъэхэр бгъэпсэолъэщтха? Киргизием сыкъырагъэблагъэ сызыкӏоджэ ищылъэт. Афэдэ шъуашэхэр сиӏэхэр, тэтарми афэдэ къысатыгъ, афэдэ сиӏ, нэпэмыкӏ шъуашэхэр сиӏэх къысатыгъ. Нэхэе Аслъан итворческэ гъогу псынкӏагъэп. Апэрэ адыгэ оперэр Бзыикъо зау зетхым, ар къэӏуным фэшӏ илъэс щэкӏ тешӏагъэу зэхэтхыгъэ. Оперэм исценическэ къэгъэлъэгъон загъэуцум ыуж концертнэ исполнением игастрольхэр Россием икъэлипшӏымэ ащыкӏуагъ. Къэралыгъо орэдыӏо-къэшъокӏо ансамблэу Ислъамыем изэтегъэуцони къызэрыкӏоу щытыгъэп. Чӏыпӏэ зэжъухэм къарыкӏымэ, гъогу лъэоенэ пэпчъ творческэ хэхъоныгъэ инхэмкӏэ зыкъыӏэтызэрэ симфонием къекӏолӏагъ. Нэхэе Аслъан итворческэ гупшысэхэр дэзыукӏочӏыщт, дэзыӏэтыщт орэдыӏо купри ыпӏугъ, къызгуигъэуцуагъэх. Ансамблэм солистэу хэтхэм чӏыпӏэ гъэнэфагъэ щаубыты, мэкъэ дахэу къыхэщырэм тынаӏэ тетэдзэ, джащ фэд пчыхьэзэхахьэм апэрэу Дэщлъэкъо Динарэ имеццо-сопрано дахэ къыщиӏугъ. Ислъамыем сызэрэфэразэр Ислъамыем ихор мыхъугъагъэмэ симфоние ӏутыгъагъэп. Симфоническэ щымыӏагъэмэ симфоническэ ари зэхэмытыгъэмэ хъутыгъэп. Динари ахэмытыгъэми ари сэ сызэрэфэе хъутыгъэп. Динари ары, Тыгъужъ Аси ары. Джы ахэмэ я профессиональнэ уровеным елъытыгъэу, я тембр, я диапазон ежь уровенэу яӏэхэмкӏэ симфоние стхыгъэу сыщыт, ау ау щытми, ай семыплъэу ежь я уровены семыплъыпэу джы ежь симфонием зэрэщытын фаер, иформэкӏэ, исмысловой нагрузкэ симфонием иӏэхэр, джы ахэмэ сягупшысэзэ, сэ ахэр ӏоф адашӏэзэ илъэсым ӏоф адэтшӏагъ. Къызэрэпӏуагъэр тэрэз. Ишӏогъэшхо Динари къикӏыгъ, Тыгъужъ Аси ишӏогъэшхо къикӏыгъ, Сусани ишӏогъэшхо къикӏыгъ, Сания Такжиноки ишӏогъэшхо къикӏыгъ, Миш Анзаури ишӏогъэшхо къикӏыгъ. Пшъэшъэжъыеу хэтхэр зэрэ Ислъамыеу, зэрэ симфоническэу ары ӏофышхо ашӏагъ. Илъэс щэкӏырэ щырэм Ислъамыер Ислъамый зышӏыгъэр оры, ар о кӏуачӏэу, энергиеу хэплъхьагъэр ары, ахэр о зэрэпӏыгъэу, зэрэпӏугъэм фэдэу зышӏышъутэр зырыз ащ фэдэ художественнэ руководителыр. Къыщыпӏуагъ пчыхьэзэхахьэми Ислъамыим уӏокӏыжьы. Сыд фэдэ угу пыкӏыра? Скъо фэзгъэнагъ Ислъамыер сыгу пэкӏы ыкӏи сыда зыпӏонкӏэ сэ сшӏэрэ зэкӏэ скъо къыздишӏагъ илъэс щэкӏым. Сэ къыздишӏагъ. Оркестровкэхэр ытхыгъэх, записхэр ытхыгъэх, ешӏэ, нотэу стхыгъэм зыфэдэ зэкӏэ. Зыгорэ дэгъоу зытхыжьын нэпсхэр къакӏо скъо. Скъо сэ сшӏэрэр шӏу елъэгъу, сэ сшӏэрэр лъытэныгъэ фешӏы. Это очень важный момент в жизни. Пкъо лъэмакъэ пишӏы зыхъукӏэ, не как, не только как отцу, но как и творческого человека. Ары, ау скъо изакъоп зэкӏэ зышӏэн лъетыр, Къыдеӏэн фаех адрэхэр непэ Ислъамыер ищыкӏагъ. Къасӏо шӏоигъуагъ джы мы хэбгъэхьан фае передачым. Непэ Ислъамыер зэхэзджы егъашӏэ зэхэпщэжьыщтэп тэпэкӏэ. Ары тыухыгъэ. Ау Ислъамыем фэдэ творческэ коллектив мэ Кавказым итэпышъ ар ошӏэ уи. Сэ нахь дэгъоу зэкӏэми ашӏэр, сэ сизакъоп. Етӏанэ джа фэдэ къабз симфоническэ щым ары Къэрэщаемэ яӏэп, Чэчэнмэ яӏэп. Бэ зимыӏэ республикэм, къалмыкъми яӏэп. Симфоническэ зэхэзджи джа фэдэри угъожьын фетэп. Поэтому сейчас в срочном порядке надо сейчас думать, чтобы воспитать кадры, заниматься. Кадры что такое? Кадрхэр къызыхъутыр целенаправленно колледжым чӏэбгъэхьанхэ фаех, консерваторием чӏэбгъэхьанхэ фаех. А Къызаухыджэ квартирэхэр яптын фае, я къэгъахъэ нахь лъэшэу, нахь тэрэзыӏоу щыӏэнхэу пшӏын фаех, престижнэ профессие пшӏын фаех. Ау непэ илъэс тӏокӏэ еджагъэр симфоническэм хэсэу, Ислъамыем хэтэу консерваторие къэзыухыгъэу, дэгъоу орэд къыӏоу, дэгъоу пщынэм къезыгъаӏоу, псырным къезыгъаӏохэрэмэ сомэ тӏокӏрэ тфэ ягъотыжьы, щэкӏ ягъотыжьы, еущы зыпае къакӏотэп. Ау Тэтӏанэ ахэр щымыӏэ зыхъум тыкъызфэнэжьыщтыр илъэс щэкӏыджэ шъэныкъоджэ къыдаӏуахэм летэ къыдаӏозэ дунаим егъашӏэми тилъэпкъ тетэп. Аслъан, унэм уитӏысхьажьынышъ, ущысын угу хэлъа хьауми Унэм сисына, мамэ укъычӏэхьа, Союз композиторыр сӏэ илъ непэ. Я председатель Союза композиторов зы. Ятӏонэрэмкӏэ я советник по культуре и искусству Республика два. Ящэнэрэмкӏэ я творческий человек. Непэ сэ спэ сыӏыстыт, сиунэ гитар пчъагъэ илъ, сиунэ пианинэ дэгъухэр итых, лъапӏэхэу ахэмэ сытхэт, сапэсыт. Етӏанэ концертхэр къэсытых, сипроизведениехэр чылмэ садэхьат, творческэ вечерхэр тшӏытых, хьакӏэщхэр къызэӏутхытых, композиторхэми япроизведениехэр къыдэгъотых, дунаим ехыжьыгъэ усакӏохэми япроизведениехэр, етӏанэ тхэхэу резгъэжьагъэхэми япроизведение кӏэхэр джа фэдэу тыхэтыт. Етӏанэ дэхэкӏагъ адэсшӏагъ, джы джы сымыгъэхъагъэр згъэхъэжьын сӏонэу афэдэ делагъэхэр не нужно такие вещи говорить, но стремиться надо к тому, пока ты живешь, пока ты живешь на этом свете, ты должен творить.